Tere tulemast kõigile järgmisele episoodile Muutuste lugust episoodi vaatama. Ma olen Emily Russell, kes ma täna olen võõrustaja. Minu imeline külaline on Megan Hill, kes on sertifitseeritud vahendaja Access Consciousnessis ja minu väga hea sõber ja me saame koos luua igapäevaselt. Ja aitäh, et sa oled siin. Aitäh, et mind kutsusid. Ma olen nii elevilt. Need on olnud lihtsalt imelised. Kõik need teised külalised ja need lood, need on nii lahe kuulata. Ma arvan, et paljud inimesed näevad mind ja sind ja ütled, aah, te olete olnud sellised. Ja täpselt. Ei. Just täpselt, ei. Ja see on nii naljakas, sest see on nüüd, millega ma tahtsin alustada, et inimesed teavad teini lugu, et näete seda intervjuud, võibolla te nägite, kuidas seda ei vaadanud, see on, need kõik need kordused on siin YouTube'is ja Access Consciousnessi lehel, te võite saada minna tagasi ja vaatama eelmise episoode ja võid tõlgitakse. Tere, aitäh! Aitäh teil! Ja nii, mis täna naljakas on, mis ma tahtsin, et sa oleksid siin, et sa rääksid oma loosest. Ma tean, et kui mina siin esimene kord kohtusin, ma kunagi ei oleks teadnud, millega sa tegelisid lihtsalt paar aastat enne seda. Ja me nii arvame, et kui sa näed kedagi, me ei tea, nad on alati sellised olnud. Ja sa olid tõesti, sul on väga dünaamiline lugu ja muutu ja kus sa varem olid ja praegu. Kas sa tahaksid veidi rääkida, kus sa olid ja mis tänu millel sa leidsid? Aga ma kirjutsin neile veidi sellest. Et rääksin Facebookis, kirjutsin sellest ja ma lihtsalt ei usu, et sellest on juba 11 aastat, kui ma hakkasin neid tööristu kasutama, mis on hullu veel see pikka aeg. Aga teate, me oleme siin ja enne seda puud teadlikkuse tõstmise kuul ja ma mõtlesin sellest, et ma ei olnud kunagi olnud nagu enne seda puud mõtetega. Ma ei olnud tahtnud kunagi vahve, aga kui ma seda hetkel vaatan, ma olin kindlast liikusin väga aeglase surma poole. Ja nii ma olin, minu kogu elu ma olin väga erinev, ma olin väga... Lihtsalt väga-väga erinev ja mida ma praegu tean, teadlikus mul oli, millest mul ei olnud aimugi. Mina enne Access Consciousnessi ma lihtsalt otseselt mõttes tundsin ennast, kui sa tunned hästi kogu aeg, ennast hästi, sa saad kõik õiteid õigesti ja kõik on hästi. Ja kui sul on halvad tunded või nii või midagi on valesti ja see filtreeris maailma sinu ümber. Mina ei teadnud, kuidas sellega toime tulla kõikide nende energiatega, mis olid seal väljas ja see oli üks asju, miks ma ei tea, kuidas sellest rääkida enne Access ja praegu see on vähemalt veel keeruline, et mine sina taha. Nii, siis see oli väga palju olgu, kuidas ma sellega tegelen kõikide nende asjadega, mida ma läbi elan ja mul ei olnud põhjust, et mul peaks probleem üldse olema. Vaatasin oma elu ja mõtlesin, olgu. Ma tulen suurepärasest perest. Kõik on väga hästi. Mul on suurepärane töö. Ma arvan, et ma olin, kui ma leidsin, niin ma olin umbes 20-ndates, kui ma selle avasin. Ei olnud mingit põhjust, et olla depressioonis. Ei olnud põhjust, et mul peaksid olema paanikahood. Ei olnud midagi peale, et võib-olla... Ja 2008 ma olin püüdsin turunduses ja kõik... 2008 kõik kaotsid, et oma töö, mind edutati hoopis, mul ei olnud mingit põhjust, et mul peaks olema mingit probleeme, aga ma ärkasin igal päeval ja ma tundsin, et maailma lõpp hakkab tulema ja maailma hakkab nagu kokku vajama ja et funktsioneerida, ma pidin tööd tegema ja tulla koju, teha kõike, mida, et alguses 20-tes kolledžis, et ma suitsetasin mingeid narkootikove ja siis sõin, et ma tahtsin midagi kinni panna, mis tahes see oli, et seda kinni panna. Ja siis, kui ma pidin ainult täiskasvanuks saama kolledži, läksin ülikooli, et võibolla midagi ei ole minu viga, sest ma ei saa nagu täiesti looser olla. Ja nagu klassides. Võibolla kõik seda ei teinud. Nii, ma läksin arsti juurde. That
kes selle depressiooni ja ta selgitas mulle, su aju on väga erinev. Ma ei mõista seda teaduslikult, aga need asjad, mis peavad juhtuvad, et need asjad, mis sulle kergustavad, need ei toimi. Me anname, et nad proovisid erinevaid ravimeid minu peal, siis kui sa tead seda, kui sa oled neid ravimeid proovinud, siis sa tead, mis on depressioon ja ärevushäired, siis siin on keemiline tasaga, mis sa peavad leida sinu keha jaoks, siis Lexipro tegelikult oli. Mul ei olnud üldse tundeid. Ma mõtlen, läksin koju, et mu ema tänupühad ära, ma ei naernud. Ma sõna otseselt mõttes ei tunnud mitte midagi. See oli nagu olgu. Ja, nüüd sa pead selle ravimi peal on nagu 3 kuud. See võtab aega sinu keha jaoks, et sellega harjuda. Nüüd see oli 3 kuud selle ravimi peal. Ei, kui see ei toiminud, sest ma olin nagu, kõndsin ringi nagu muumia. Mõt selle olgu, proovime sinu peal. Ma proovisin mingi test, mis ei töötanud ja siis mis minu jaoks toimis oli Prozac, mis on väga populaarne depressiooni ja ärevushäirete rohi. Aga mis juhtus, et iga Prozac töötas ja ma sain öelda olla, et ma vähemalt tundsin vast elus. Aga iga 3 kuu tagant minu keha arvatavasti, mida nad mulle rääksin, minu keha oli nagu tegi, mida pidi tegema. Ja nad pidi alati suurendama. Ja siis nad alati määrsin mulle rohkem peale 3 kuud. Ma arvan, et ma olin nagu ravimite peal umbes 2 aastat juba. Ja ma olin 25 selleks hetkeks ja 25. Ja arst räägib, aga sinu keha on. Ja siis sa oled kohal, kus sa pead võtma 1 doosi pluss veel 1,5 ja ta kirjutas mulle Xanaxit. Ta oli väga, väga palju rohti. Palju rohtusi kirjutas, ravimeid kirjutas arst, Xanaxit kirjutas. Et kui mul on tegelikult järjekordne paanika auk, et rahuneda, ta andis mulle ambienti, et ma saaksin magada öösel. Ja siis ma olin pooleteise doseeringu peal prosaki peal 25-aastaselt. Ja see on see, mida see arst tegi. Kuidas ma pidin järjelikult elama oma kogu ülejäänud elu ja ma ükskord ostsin selle välja ja siis see apteeker ütles, et sa ei peaks neid rahvi kõiki nagu võtma koos. Jaa, ma võtan, see on kõik okei. Ja see oli see VR5, kuidas see inimene ütles, et jumala, et kui ma olen 25 ja ma olen juba ja mul pidevalt saan ravimed juurde, kus ma olen nagu 10 aasta pärast. Kas ma võtan 10 prosakit ja 3 sanaksit ja lihtsalt, et päevaga hakkama saada. Ma ütlesin, okei, midagi peab muutuma. Ja see, ma tegelikult mõtlesin, mis veel on võimalik. Ja siis ma olin samuti proovisin erinevaid asju, meditatsiooni, mille ma olin teiselt jama, sest ma ei suutnud vaikselt istuda ja seda asja ma peas vaigistada. Ja siis ma ei suutnud seda teha kõik neid alternatiivsed asju. Ja ma elisin selle daamile, ta oli minu spirituaalne teejuht, mis tahes, kuidas ma kutsusin teda selle hetkel. Et kui ma talle elisin, mille ma olin oma tõelise armastuse, kuidas mu karjäär hakkab välja nägema ja kuidas mu tulev hakkab nägema. Ja ma hakkasin temast rääkima. Mis mul nagu toimub ravimitega, kas ma võin küsida küsimuse? Ja tõsi, et see tundub veidi veider, aga see on see uus asi, mida ma olen proovinud. Ja ta ütles, et teate, kas sa oled kortermajas? Jaa. Kas sul on toakaaslane? Jaa. Kas on võimalik, et sa võtad 98% kõiki neid mõtteid, tundeid, emotsioone, kõikidelt neid, kes sinu kortermajas elavad, kelleks sa koos elad, kõikidelt inimesed, kes sinu tööl on ja ma lihtsalt olin nagu, mida? Ma olin lihtsalt nagu totaalselt ära, sest see oli, ma isegi ei teanud, kas see võib olla jaa, kõik need
korraga ma teadsin, et sa avas mulle ukse, et ma olen tegelikult, kus ma olen praegu, milles ma olen väga teadlik. Ja ma korjasin üles kõik need tunded, mõtted ja emotsioonid. Ja kõik need emotsioonid kõikidelt. Ja sellel hetkel ma lihtsalt olin nagu, oh, ma teen, mida tahes on vajalik, et saaks muutuda. Ja tõrst oli, kellel see kuulub ja see tead, et meil see kuulub ja meil on ka isegi telefoni app, mida saate küsida vastu iga päev. Ja kuu aega ilja ma sain esimest korda parsi ja see lõi selle, mul kunagi ei ole nii palju raha olnud oma maailmas pärast tunnist see seanssi. Nii. See räägi rohkem veidi, et sa tundsid nagu parsisessioonile ja pärast sa olid mänginud, kellel sa kuulub tööristaga ja sa ei teanud teisi accessi tööristu. Ta pani mulle ja see tundub väga veider, aga sa lihtsalt kasutada neid väiksid asjad, et soovitas ma kirjutas mulle, et sa võid küsida, et kellel sa kuulub või ta andis mulle paar küsimust ka, et kõik, mis see on, kas sa hävitad ja vabastad selle kõige õige vale hea hal, poode pop kõike üheksalide poiseksid vee. Ja sellel hetkel ma teen mida tahes. See võib tunduda kõige veidram asi maailmas, aga ma teen seda ja ma tegin seda ja ma lihtsalt teadlikus sellest faktist, et ma korjasin kõik teiselt inimestelt üles, see muutis kõike, mul kunagi ei olnud seda kaalunud. Ma arvasin, et kõik, mis tuleb mu maailmas, on minu keha, kõik need asjad, see ärevushoog on, sa tunned seda füüsiliselt, see on füüsiline reaktsioon, su keha hakkab kiirendama, et see on sinu kehas. Nii et see hakkas, ma hakkasin lihtsalt märkama neid asju. Et kõik oli, oh mu jumal, nii et minu toagasas emali tööd surnud aasta varem ja palju asja oli juhtunud. Minu töö, see oli reklaam, need inimesed olid väga stressis kogu aeg. Kõik need asjad ja ma hakkasin vaatama maailmas ringi, mõtlesin, okei, kas ma tegelikult olen stressis või keegi on teine on stressis? Kas see on mina või see on keegi teine ja see andis mulle selle loo, et okei, sa võid siit näha, sa võid sellest teadlik olla, aga see tegelikult ei ole sinule kuulu. Ja see hullumine asja on, kui see ei ole sinule, sa ei saa teha midagi muuta seda. Ja isegi mitte ravimitega. Ravimit, ja ma ei tea, kui palju ravimit sa peaksid võtma, et tegelikult, et kui paljudest inimestest sa olid teadlik. Ma mäletan, et kui palju aastat me oleme juba koos töötanud accessid, aga küsimus, mis sa andsid mulle ükskord vahendades, et kui sa ei võtaks seda enda omaks, millest sa oleksid teadlik? Ja see on nii erinev peis, kuidas küsida, kellele see kuulub, et nii, et sinu keha, sinu maailm, sulle, kui ma ei võtaks seda enda omaks, millest ma oleks teadlik? See oli, ma kasutan seda kogu aeg, kui ma mõtleksin või ei tunneks seda, millest ma oleks teadlik. Sest see on nii palju asju, kui sa mõtled millestki, siis sa arvad, et on sinu mõtted ja kui sa tunned midagi, sa arvad, et sinu tunded. Ja see on lihtsalt küsimus, et olgu, kui mina seda ei mõtleks ja tunneks, siis millest ma oleks teadlik. Ja uuesti, see on see nagu hullumeelne, sel hetkel ma isegi ei... See on üks neid tööriistu, kus ma olen nii tänulik, et mul see on ja ma soovin, et kogu maailm teaks seda ja kasutaks seda. See teine asja, et sa pead seda kasutama, see tööriista, kui sa oled nagu praegu. See ei ole see, et ma ei ole hetki, kus ma ei tundu, et mul on paanika hetk. Mul on need hetked, aga ma ütlesin, okei, kas see kuulub mulle või kellele see on ja... Ma olen olnud lennukites, kus on turbulents ja keegi minu kõrval on, kes läheb nagu hulluma ja minu keha läheb samasse reaktsiooni, kui ma siis seda ei mõista, siis ma leian, et mu jumala, ma olen hirmunud. Olgu, kas sina te, kas sa oled kelleski teadlik, kes on hirmunud või sina stressid, kas sa lihtsalt teadlik inimestest, kes on lihtsalt väga ärevil. Mis tundub nii lihtne. Aga enne, kui seda sulle selgitab, kas sa oled sest teadlik või see on,
sest see on osa mu peas, see on arvates minu, see on minu kehas. Ja paars, ma korku, ma sain paarsis, sest see aitas meil tegelikult, see annas mulle avaruse, andis mulle avaruse, nii et ma ja lihtsalt mitte ainult paars, vaid ma hakkasin käima klassides, see on teekond inimene, see ei ole nagu üle öö. See on see teadlikus, see on kõik on hästi. Palju klasse Dani Hiriga, kus on olnud siia olnud. Kui sa saad need hetked, kui sa oled sina ise, kas on, mis see on tähes, see on sinu jaoks, sa pead sinna jõudma, et okei, okay, see on sina ja kui see ei ole, siis see ei ole sina. See on nagu, ma olen peetnud palju aega, see on tegelikult mina kui olend, mina olen selline, kui ma see ei ole, kes ma olen, kellele see kuulub, ma küsin kõiki neid küsimusi ja tööristu kasutan, te kuidas seda vaatan. Need on YouTubeis, kõik olemas, sa lihtsalt peate kasutama neid tööriistu. Kas sul oli, sa said oma paarsilased jooksma, kas sa vaikselt said siis ravimites lahti või kuidas see toimis? Sa pead nagu vaikselt, aga see oli nagu pühendumus. Ma teadsin, et kui ma peatun, siis võib tunduda väga veider. Umbes kuu või nii, ma tundsin ennast veidralt, aga see ei olnud minu jaoks oluline. Ma isegi ei saanud teile, ma ei oska teile öelda, mul ei ole isegi, ma ei mäleta seda. Kuidas ma sain ravimites lahti, siis ma lihtsalt, kui ma leidsin need tööriistad, kui ma leidsin paarsi, kuidas ma käisin esimeses põhjaluste klassis, mis oli umbes kuue kuu jooksul, siis mul oli, ma teadsin, et ma saan elada, ma sain tegelikult nautida elu, sest enesetapu asi, ma ei kunagi mõelnud enesetapu mõtteid, aga elu lihtsalt oli täiesti sakib täiega, oli täiesti nõme. Kas ma peaksin seda elama kui palju aasta, 50 aastat veel? See on lihtsalt mulle, ma arvatavasti oleksin olnud suitsiidi mõtetega mõned aastat hiljem. Ma ei näinud mõtet elada niimoodi. Ja ma arvasin, et ma olen, keegi ei räägi sellest ja võib räägivad nüüd eriti siis, eriti kui sa 25. Keegi ei, ma lihtsalt arvasin, et ma olen hull. Jaa. Ma olin täiesti hullumeelne, ma olin täiesti perse keerand asjadega. Ja kõik veide, mis toimus. Mul oli väga õnnelik nägu, mida ma panin ette, kõik need asjad. Sa lihtsalt, sul ei ole kedagi, kellega sellest rääkida. Ja see, mida me armastan nendest intervjuus ja mida me kasutame, you are not alone hashtagi, ja mida kui sa ütlesid, ma nii palju inimesi istuvad seal ja sa lihtsalt ärkad üles see õnnetult, sul ei ole midagi viga, siis sa võid teha endast veel valemaks, et sa tunned nagu pask ja siis sul ei ole nagu põhjust, et tulla, et tunda ennast nii halvastama. Ja siis sa istud seal ja kuidas sa räägid sellest kellegagi ja see on nagu, sa võid leida kellegi, kellel ei ole hinnanguid või sa lihtsalt saad kellegi juures olla, see on see kingitus. On Access Consciousnessi vahendad ja paarsi vahendad üle maailma ja paljud neist nende järgmise kuu ja sel kuul pakuvad tasuta paarsi sessioone inimestele, nii et sa, kui sa tead kedagi, kui sa oled sina varuses, ma lihtsalt tahan teada rohkem, mis see on. See on, sa võid said minna accessconsciousness.com websiteile ja vaadata, leida inimesed, kes selles osalevad ja ja meil on ka eriline You are not alone alaleht ja sa leiad need inimesed ja võib-olla saad küsida või küsida paars sessiooni kohta, mis asja. Ja te kindlasti lubage endale paarsi teha ja hakake kasutama tööriistu. Me tegelikult peame, see teine asja on, mul ei ole... Ma vaatasin Facebooki laivi, kus sa tegid klubi neon, aga sa rääkisid, see oli hiilgav, sa rääkisid, kuidas, kui, et sa oled valmis vastu võtma kõike energiat, sellepärast see võib tunda väk või hinnanguline või mis tahad, kui sa oled otsustanud, et sa võtad neid hästi tundvaid, siis sa ei võta tegelikult vastu. Aga see on samuti ka teadlikusega. Ma tegin kõik, mida teha, et,
et lõigata ära need halvad asjad, mis, mida peetakse halvaks. See tähendab, et see tegelikult ei lubanud mul, et mul oleks siis juurde pääs kõikidele, kui ma vaatan seda teadlikuse kingitust, et ma kasutan seda iga päev, ma loon seda loomiseks kõigega. See on nii rõõmus, et tajuda ja olla teadlik kõikidest asjadest, aga kui sa hakkad neid häid asju, mitte neid nii-öelda halba asju, siis sa hakkad tegelikult ära lõikama kõik kogu maailmast. Access on tõeline ainus asi, mida ma olen leidnud, mis kutsub sind sisenema, see tundub hull, et sisenema kõigele teadlikusele. Teadlikus sisaldab hinnanguta kõike kogu maailma, et üle maailma üle kõige. See ei ole mugav, aga ma olin nii otsustanud, et ma jään mugavaks, sest see on see, mida sa pead tegema, aga need tööriistajad lubavad sul navigeerida siin. Eriti praegu see on väga huvitav, sest nii palju inimesed räägivad sulle, et neil ei lähe väga hästi. Ja need tööriistajad, kellel see kuulub ja mis veel võimalik on siin. Ja kui me ütleme, et tööriistad, need on tegelikult küsimused ja küsimused avavad uksi ja see tundub lihtne, aga lihtsalt proovige seda. Siis proovige küsida 3 päeva, kellel see kuulub. Proovige küsida, mis veel võimalik on, kui sa lähed väga sügavasse musta auku. Ja samuti, kas sa saaksid rääkida rohkem, kui sa räägid sellest, on inimesi, kes... kellel on accessi parsi sessioon. See on vastuvõtmises, asja on vastuvõtmises. Ja kas sa rääksid rohkem, et kuidas sa tegelikult toimisid? Okei, sa said ravimitest lahti, et ma olen veel rohkem teadlik nendest energiat, mis tunduvad nagu depressiooni või ärevus või mis, kuidas see tundub? Et kasutada neid tööriistu ja sa... Ja et sa ei tunne ennast valena, kui sa hakkad tundma, tajuma rohkem. Ma tõesti hakkasin, ma arvan, et arvatavasti põhjaluste klassis oli see, kus sest 11-12 tagasi see ei olnud neid teisi klasse, oli PARS ja põhjaluste klass, foundation ja tase 1-2, mis on nagu võimaluste klass praegu. Ma olin otsustama teinud kõik, aga pärast ma läksin põhjaluste klassist välja ja ma olin nagu, oh mu jumal. Mul on suurepärased supervõimed. See, need asjad, mis tundsid halvad või veidrad, lihtsalt energeetiline teadlikus, et ma olin teadlik, muutis kõike, nii et ma tundsin, see muutus nagu ma olin imeline maa, kes kõndib ringi. Lihtsalt isegi teades, ma saan seda muuta minu jaoks, et ma saan inimesi kutsuda, et muutuma. Ma mäletan, et ma tegin parsi, kus ma töötasin ettevõttes. Nad koondasid palju inimesi, sest majandus oli väga halvasti. Inimesed olid nii stressis, need olid massiivsed tiimliaksid. Ja koole, mis ruumis sa olid, kas otsustas, kas sul on töö või ole või siin koondatakse. Ja kõik olid igapäevad, igapäevase mõtlesid, kas nad koondatakse nüüd või ole. Ja ma mäletan, ma hakkasin, mul on see uus asi, see tõesti aitab ja kui sul on ärevusäired, ma tegin parsi tühjades ruumides inimest. See kõik saab põrda, ütlesin neile. Sa ole tegin parsi seal. Ja ma ei tea, kuidas seda kirjeldada, aga ma arvatavasti ma olin nagu, omutsin, omu jumale, meil see on nii palju võimalik, meil on sellised võimakused, mida me ei ole teadvustanud ja ma hakkasin mängima nendega ja siis aegadel, kui olid väga-väga keerulised ajad, kui sa ei saa tegelikult minu, see kuuda minu, see on nii kohutav ja ma olen õel ja halb. Need siimelised inimesed, Gary Douglas, Dean, see on nagu lihtsalt neil on viis, kuidas teha, panna asjad loogiliselt, asjad kõlama, nagu nemad, et tein tegi just seda.
tal tegi uus audio app ju Katissandeinil. Ja ma mõtlesin, oh mu jumal, see paneb sõnadesse kõik need hullumelsed asjad, millest mulle taimugi. Sa oled nii teadlik, et sa ise kõik teadvust, kus teadlik sa oled fantaseerida, et sa hakkab neid sõnadesse panema, neid energiad, millest sa oled teadlik. Ja see, ma isegi suudas seda kirjuda, kuidas see lihtsalt on selline, oh mu jumal, üks päev, mis sa tegi on lapsevanemate app. Audio salvestis, et ära tapa oma lapsi, et kui sa siin korona ajal pead kodukoolitama oma lapsi, mis on lihtsalt väga naljakas, kui ma kuulsin seda, oh jumal, sellega ma lähen stressi rohkesse olukorda ja ma saan sellega hakkama ja vaatan, kui palju see lõbus on või ma saan hakata neid tööristu kasutama. Kui sa oled vanem ja ma tõesti soovitan see sulle, kus tundub peider ja ma ei tea, kas see isegi töötab, see proovigi, et sa ei pea seda välja nuputama, kas su elu muutub tänu sellele lihtsamaks. Ja see, ma ütlen seda sulle, me oleme rääkinud kõik seda küsimused, kellele see kuulub ja kui sa küsid endalt, kellele see kuulub ja ma tean, see on minu või kellest keegi küsib sinult küsimus, see tundub nii lihtne, aga see... Sa oled küsinud seda küsimust 11 aastat ja on aegu, kui ma küsin seda ja see muutu ja kui sina minu käest küsid, kellel see kuulub, oh jah, see ei kuulu mulle. Ja ma mäletan, kui ma esimest korda, mul oli esimene, kui ma hakkasin töötama Accessis, mul oli teiniga, ma olin lihtsam, olin kokku puudet rohkem kui tavaliselt ja mul oli see suur asi mu maailmas. Ja ma küsisin endalt küsimusi, et kõike, mida ma sain teha, et sellega toime tulla. See oli lihtsalt kohutav. Ja mul oli vaja, et ta mida aitaks sellega. Ma mäletan, ma ei isegi mäleta, millest see oli. Lihtsalt praegu mu toimu. Kas ma võin sul käest küsimuse küsida? Kas see on kuulub mulle? Kõu perse! See kindlasti küsi, et keegi teine küsib sulle see küsimuse. Ja see on see iga ja access consciousness, kui on kõik need tööriistad, mis on tegelikult küsimused, mitte et keegi ütleb sulle, see on see, mis on sinuga valesti. Keegi küsib küsimuse ja siis ma olen esimest korda, kui ma olin klassis ja kuulsin, et vahendaja, ma arvan, et see oli Gary Kalas, küsis küsimuse ja tundus, et muidugi see inimene teab sellele küsimust. Aga see oli nagu küsib su käest küsimus, oh mu jumal. See on, ma arvasin, see oli minu mõistusega, ma küsisin, et see on see vaheldusvõtta, on vaja seda avarust, et kus seda küsimust küsida, mitte et sa oled järjestus, muidugi see on minu ja mu keha tunneb selline. Nad avavad selle koha, kus sa oled elanud ja kus sa saad hakata vaatama küsimust ja väga erinev perspektiiv, mis sul avaneb ja kus sa saad vaatama hakata. Ja see on kõik, millest sa eile ka rääksid. Et sinu elu, see on kõik energia ja üks minu lemmik meie salane klass, ESP klass, ma mäletan oma klass, kui ma olin oma väga esimese ESP energeetilise sünteesi klassis, kui ma olin energeetilise, ma olin väga väsinud, mul ei olnud elu jäänu, mis palju tal on. Ja ma mäletan esimese 15 minutit sellest klassis kõik, et ma sõin, oh mu jumal, ma lihtsalt elasin Kansases, Missouris, ma korjasin üles kõik need aeglase elu, mis seal toimus. Ja ma tõesti arvasin, et see oli kuulud minul ja palju asju. Kui sa oled sügavamale, see on nagu matriks, kui sügavale sa tahad minna ja sa hakkad avama mitte ainult, mis see ainult need, mis minu peast läbi käsikend või ka see, mis sa oled otsustanud, et kes sa oled, kas sa arvad, et oled väsinud või laisk. Isegi kui sa arvad, et sa oled depressiivne inimene, tegelikult see võib olla, kes kellel see kuulnud, see võib olla, et kas sa kasvasid üles kellegi juures, kellega või kes oli depressioonis, et see ei ole tegelikult, access hakkab asjadesse avab asju ja kõik maailm tundub avaram
ja sa kunagi ei arvanud, et see saab niimoodi võimalik olla. Ma arvastan seda. Ja kui sa ei ole veel uurinud Dr. Dane Heary raamatut, olles sinna ise muutas maailma, see ütleb, mida sa ütlesid, ütlesin, ma ütles seda nii hilgavalt, nagu tema ütleb, et ise enda teekonnas oleme, et sa ei defineeri enam neid asju, mida sa arvasid, et sa ei ole. Et sa oled defineerud, et sa selline ma olen. Lastes lahti sellest, et mis arvasid, et sa pead olema. Ja ma samuti, ma hakkasin lugema raamatut ja see on Mark Tubakool, mida kutsutakse Maks ja siin räägib ühest autistlikust tüdrukust Austraalias. Ja kirjutab, ma olen kuulnud, et teine Gary rääkivad, kas sa oled veidikene autistlik, võibolla, võibolla, ära räägi sellest, aga rääkige sellest palju, sest ma isegi ei tea, mida tähendab autistlik tähendab, see on diagnoos kuskil maailmas. Ja ma hakkasin lugema seda raamatut ja kui viis, kuidas ta kirjutab, et oh mu jumal, et lõpuks on mingid asjad, mida ma, see viis, kuidas ta näeb maailma ja ma olin nagu, oh mu jumal, ma tegelikult olen veel erinev, kui ma arvasin, et ma olen. Ja kui sa oled nii palju erinev, minu 8-aastane, ta on koolis, et tal on mingi erinev, et mingid asjad, ta hammustab asju ja ta peab kogu toas ringi jooksma. Kui sul ei ole need ligipääsus, ei kasuta neid tööriistu vanemana või inimesena, kes on lennukis, siis on veider, siis ei ole mitte midagi, mis tunduks loogiline, et kuidas tegelikult olla nii erinev, et kui sa kuulad seda, kui sa vaatad seda ja sa oled seal vahel maailm, ei tundu loogiline, sa ei mõista, kuidas sa saad olla õnnelik, kui teised ei ole ja need veidrid asjad, mis toimuvad, te väga kontrollika või jagage sõbraga, sest need on Access, siis on selline grupp nagu X-mehed, mis on fenomenaalne, sest need võimekused, mis on, et sa oled teadlik nii paljudest asjadest. Ja on ruumud, kas sa õpetaksid kala puotsaronima, see on inglise keeles. Aga nii palju allikaid õige Marilyn Bradford ja Right Recovery for You raamat. Ta on satiilgav see viis, kuidas ta räägib tervenemisest. Ma olin 25, ma arvasin, et ma olen, minus saab arvatavasti alkohooliks, sest ma kasutasin, mis tähes viisil ma sain nii-öelda. Paljud inimesed arvavad, et neil on nagu, et neil on sõltuvusprobleem või see suurim sõltuvus on, et saada pausi teadlikusest, siis nad kasutavad narkootikume või alkoholi, kõik neid asju või ravimeid, et saada toime, tulla toime sellega ja see hakkab puhjuma, sa ei tea, kuidas sellega toime tulla ja see tundub ainus viis, mida teha on, et võtta rohir juua, võtta rohtu ravimeid juua, aga Access sõna otsas mõttes, lihtsalt kui sa hakkad kui sa hakkad kuulema neid Teini Jukatis salvestises, see lubab sul, et sa saad selle tunde, võimaluste tundede kätte, et võimalused tegelikult eksisteerivad, et sa ei pea toime tulema ka üksinda. Ja kui te ja keegi küsib raamatute kohta, kui sa oled access.com ja klikid shopi või poe nupule ja sa liiad kategooriad, sa liiad raamatud, ma arvan, et samamoodi vaadake neid sektsioone seal ja on nii palju raamatud. Accessis kasutage websiteis on ja on palju, väga palju asju jääd meide websiteis. Kui te vaatate YouTube'is või Facebooki lehel, meil on Instagram, Access ja Access Barsile on palju asju, kus sa leiad informatsiooni ja usaldage, et sina tead üks asju. Oh mu jumal, see üks pealkiri siin kõnetab. Ja sina tead, oled teadlik, mis sulle praegu panustab. Ja mina, Emili ja mina, me oleme õnnelikud, me töötame Access, siis me on palju aegu klassides, aga vahel mul on palju raamatud, ma arvan raamatu ja küsin
mis lehekülg ma pean täna lugema ja ma lihtsalt juhuslikult avan selle ja ma lihtsalt loen seda, mis ma pean kuulema ja ma lähen YouTube ja lihtsalt juhuslikult vaatan teini YouTube'is olevaid salvestisi. Ma arvan, et olen teinud Tour of Consciousness salvestisi YouTube'is nagu 10 aastat teini. Lihtsalt sellepärast, et see video on tehtud, salvestis on tehtud 10 aastat tagasi, see ikka kehtib, kui sul on väga veidera aeg. Lihtsalt võtta hetk, või raamat, see on podcast, on nii palju asju, mida sa saad kuulata. Lihtsalt isegi pühendudes energiaga, et okei, on palju, midagi on veel võimalik. Sa pead, mis küsimust ma pean küsima, kus ma saan minna, et leida seda, mis inspireerib mind üle selle. Et see küsimus, et sa hakkad sukelduma, sest inimesed, kuna teadlikus tundub nii intensiiv, mida mina vähemalt tegin ja mida ma ikka veel teen, et ma nagu tõmbun kokku ja muutun väiksemaks, mitte ennast kaista, aga nagu püüan nagu peitu pugeda, et kui sa ei tee, nagu sa teeks asja kergemaks selle asemel, et sa jookseksid selle poole, et okei, kui ma luban selle kõik endasse sisse, mis on kõige hullem asja, mis saab juhtuda ja mis veel on võimalik. Ja kas ma pean sõbrale helistama, kas ma pean raamatud lugema, kas ma pean vaatama videot või kuulama klassi salvestist, mis mul on. Ja see on imeline, et isegi kui helitades, kui sa vaatad seda ja kuulad, et äksest nii kuulnud ja helistad sõbrale. Aga ma rääksin Emilega eile ja mul tundsin väga halvasti ennast. Ma püüdsin, et olla balansis, et olla nagu ema ja teha kodukooli ja teha tööasju. Ma ei tea. Ja pärast kõned mõtlesin, ja mul oli samuti väga veider päeva, see on nii palju, pärast kõned oli kõik palju kergem. Küsime küsimusi. Ja see on asi, et raamatud või YouTube videod, mul on audioraamat, olen sinna ise muutas maailma raamatus. Kui see, kui su mõistus seda ei mõista, siis sa võid seda panna ja kuulad seda energiat. Ma näen sind. Mu internet ei hakkinud. Olgu. Ja aitäh nii väga, Megan, et sa tulid siia. Et see sinu lugus, sest sa tõesti näed praegu inimese ja kui sa näed praegu tänavalt, sa ei tea, kus, mis nende lugu on. Ja sellepärast, kui sa sooviksid seda jagada oma lehel või kuskil, sa kunagi ei tea, kes seda näeb või kes seda küsib midagi ei või teistsugust. Ja samuti ma ütleksin, et üks viimane asja on, et see ei ole see, et access on maagiline ravim ja see viimane 11 aasta, et mul on ainult meeled õnne olnud eufooria. Mul on tegelikult tööriistad, et navigeerida maailmas erinevalt ja mul on tõesti päevi, kus mul on väga keerulised hetked, kus ma tundun, et võib-olla, et võtta mingi ravimit oleks hoopis lihtsam võtta, aga ma olen ka teadlik, et see on lihtsalt mingi plaaster, et midagi katta, et minu oleks midagi avata ja teine on öelnud miljon korda seda ka, et lihtsalt kui sa arvad, et see on kõige raskem olukorrand, kaks sammu üle selle on midagi nii imelist, et sa isegi ei suuda sellest fantaseerida. Eriti kui sa teed need kaks sammu ja eriti kui sa arvad, et ei ole enam need samme, mida teha, siis tee need kaks sammu. Lihtsalt tee need kaks sammu, leia midagi, helista kellelegi või tee midagi. Lihtsalt küsi universumile, et ta näetaks see maa, et ta näetaks sulle, mis on veel võimalik. Aitäh, et vaatsite ja teile kommentaarid. Aitäh teile ja täega!